Hi everyone, today I'm making a delicious chocolate recipe originally called chocolate spider. But I've made some change and add a few more ingredients to make it my own version and I call it Choccy Crunchy Bites because it's very chocky and crunchy. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิ่มจะทำขนมอร่อยๆเป็นช็อกโกแลตที่สูตรดั้งเดิมเรียกว่าช็อกโกแลตสไปเดอร์หรือช็อกโกแลตแมงมุมนะคะแต่ว่านิ่มก็ได้มาปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมจากสูตรเดิมเพื่อที่จะได้เป็นเวอร์ชั่นของนิ่มเองและตั้งชื่อให้ใหม่ว่าช็อกโกแลตกรอบนะคะเพราะว่ามันกรอบจริงๆค่ะ Is it got a thumb up? Oh yeah, got a thumb up again. Let's see the ingredients and how to make it เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ Put that in here, baby. Yes. Yes. I have a little helper today lucky me วันนี้โชคดีมีผู้ช่วยตัวน้อยนะคะ Put in the dark chocolate. 100 gram of dark chocolate ใส่ dark chocolate 100 กรัมนะคะ Can I have some? Can I have some? They have one. Yum, yum. and 100 gram of milk chocolate ใส่ milk chocolate 100 กรัม Whoa. Oh no. Need this one? I'm using almond butter because my son is allergic to peanut นิ่มใช้เป็นเนยถั่วอัลมอนด์นะคะเพราะว่าลูกชายจะแพ้ถั่วลิสงค่ะ Put 2 tablespoons of nut butters on the chocolate ใส่เนยถั่วลงไปบนช็อกโกแลต2 ช้อนโต๊ะนะคะ Not yet, baby. We're gonna put the noodle in there in a minute. At the moment, mommy doing this one first, okay? จากนั้นนิ่มก็จะเอาช็อกโกแลตไปใส่ในไมโครเวฟ Now we are going to put this in the microwave. ไมโครเวฟ 1,000 วัตต์ 1 นาทีนะคะ Microwave on high or 1000 watt for 1 minute Stir the nut, butter and chocolate together until you get a smooth consistency. I want to stir it. Oh, you want to stir this? Yeah. คนเนยถั่วกับช็อกโกแลตจนเป็นเนื้อเนียนเข้ากันดีนะคะ It's a bit warm. Be careful, baby. Did I tell you that if you have a helper, it will take longer to finish than if you were to do it yourself? Baby. นิ่มได้บอกว่าค่ะว่าถ้ามีผู้ช่วยเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่าทำคนเดียวนะคะก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ Wow, you're very good, baby. Such a good boy. Whoa. Wow. Whoa. Whoa. Stirring the chocolate. Where's the chocolate? You're such a good I don't see the stirrer. chocolate. It's chocolate gone. Is it? Yeah. You are such a good stirrer. Stir it. Stirring it up. ทำไมไม่ทำด้วย Nice and smooth แบบนี้ได้แล้วค่ะ You want to do this one? Add fried noodle into the bowl ใส่หมี่กรอบลงไปในชาม Listen, do next. Listen, put this in. That's it. Now, mommy gonna put chia seed in there. Okay, so you stir it. Yeah, you can stir. Add 2 tablespoons of chia seed Yeah, this. ใส่เมล็ดเชียลงไป2 ช้อนโต๊ะนะคะ All of it. That's it. Add 2 tablespoons of desiccated coconut Do coconut. ใส่มะพร้าวขูดแห้ง2 ช้อนโต๊ะ Put the coconut in. Another one. Okay. And then next we're gonna put wheat bix. Add 3 pieces of wheat bix ใส่ wheat bix ลงไป3 ชิ้นนะคะ Okay.
You can crunch it in. No, wait. Stir it. No? Let's get it on the. And now, what should we do now? You can stir them, baby. All of it? Now you can add chocolate ทีนี้ก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปได้เลยค่ะ And you can stir them when we put this in, okay? All of it. Wow. Now Dixon stir it, baby, stir it. Munching. This one. Going. Mix until everything is coated with chocolate คนจนทุกอย่างเคลือบไปด้วยช็อกโกแลตนะคะ So, Oh, wow. It's easy to stir or not? Want me to do it? Want me to do it's it? too hard. It's a bit too hard, isn't it? Yeah, because it's too hard. I can make this one. Yeah, you can. I like this one. อร่อยไหมครับ Line the tray with baking paper ใช้กระดาษไขรองที่ถาดนะคะ It will stay in place better if you scrunch it ถ้าเกิดขยุมมันแบบนี้มันจะอยู่กับที่ดีกว่านะคะ Here I got 3 to 4 tablespoons of desiccated coconut มะพร้าวขูดแห้งประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ As you can see it's very easy to make Spoon the chocolate mixture and drop it into the desiccated coconut Cover the crunchy chocolate with desiccated coconut and transfer it into a prepared tray อย่างที่เห็นนะคะก็ทำไม่ยากเลยก็ใช้ช้อนตักส่วนผสมนะคะแล้วก็เอามาใส่ในมะพร้าวขูดแห้งนะคะแล้วก็โรยมะพร้าวขูดให้ทั่วแล้วนำไปใส่ในถาดที่เตรียมไว้ค่ะ That was crunchy. If you don't want to completely cover the crunchy chocolate with desiccated coconut, you can spoon chocolate mixture into the tray and just sprinkle a little bit of desiccated coconut on top of it. ถ้าไม่ชอบให้ช็อกโกแลตมันเคลือบไปด้วยมะพร้าวขูดนะคะก็ให้ตักส่วนผสมเนี่ยใส่ไปในถาดแล้วก็เอามะพร้าวขูดเนี่ยโรยลงไปแค่นิดเดียวนะคะข้างบน And yes, I'm making a second batch because you can never have enough of it. ใช่ค่ะนิ่มทำเพิ่มอีก1กะละมังนะคะเพราะว่ากลัวไม่พอกินค่ะและอีกอย่างก็มันสามารถเก็บได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะแล้วก็ลูกๆก็เอาไปกินที่โรงเรียนด้วยค่ะ Put it in the fridge for the chocolate to set about 20 minutes ใส่ตู้เย็นประมาณ20นาทีนะคะให้ช็อกโกแลตมันแข็งตัว This one just come out of the fridge อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ Store it in an airtight container and you can keep them in the fridge or in a cool place it will keep for 2 weeks if it will last that long ควรเก็บไว้ในโหลหรือว่าภาชนะที่ปิดมิดชิดนะคะแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าในตู้กับข้าวก็ได้นะคะก็จะอยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะถ้าเกิดว่ากินไม่หมดซะก่อนนะคะแต่รับรองว่าไม่เหลือค่ะไม่ถึง2อาทิตย์แล้วเมืองไทยอากาศร้อนๆนิ่มแนะนำว่าเก็บไว้ในตู้เย็นจะดีกว่าค่ะมันช็อกโกแลตมันจะได้ไม่ละลายนะคะไม่อ่อนนุ่มค่ะ Do you like it? Is it got a thumb up? Oh yeah, got a thumb up again.